Bana boni bigotiebi otoko mabekere chianga ebi asare getega magoka atari kobwata gento iga yakorera bukia hakorera bukia nturi korara bono twachire gotema na inche bono konye nindwarete na inche konye nyagitari abatingwene tikonye nyagitari inde bono chibesikimana chikamana chikoche chikatobora naye kwarwari tugasinyo bono mwana na bandu warete bobe bono rucho muntu monene ucho indwarete ngo bono gucha kumurageria yemeli nkoroku meli nyanchama meli ya nyuki mono meli ya nyuki rende eseke bande bono mwana oyone na obarenge no mongino na Nairobi nje namanya muna kiabanga tokero mwana ugonsiokera menge ngwachire mbiya mano sogucha nanje teko kore bibarua sana tali muntu goikaransa nsora nyoro ikaranse tensa nanje teko kore bibarua agacha kagenda bono musubati omwabo guchuko kobera oraga chikora bera matukomake no bono agoche ebigoti bionchokanete bikona gete nje bono nsinyuna inkigia gokonorete ebigoti antebi na akerete senkar inkarimero omotuse nebigoti bwakonoka bono nabaitire iko bono akarabera nyumba chibese chikambora na inche bono erio ndwa bono nsinyuna nkurwari buno yondarwa bono nkana koba iko baka bono rende ncheso ubwenge gakiti gangote y'umugambi aba amate baite kora gusaba abantu bamuntu baite kora no bono mwana na agukwera nyumba ga mutakora amusoki na mumusoki asi nini garende to enchereri ki bono nchereri tinye bwati munande ura bari umutenyo yo agonchacha isinyire isinguche ngakingo kora ichibulimbora lakini korwara mbora korweri na rieri arwarite ndachete iyo na inche na nginya gitari na Nairobi ngata butirimbo ko chakora menge ngujugucha rende ebe sibora enta ite murwarie yani mumugweni gaki achigwe kore interview abona uchu munande kana inche ndwate ngo chikomokorera inche nguja kango swali ko chukura ko murwe kanyare tinkunyare marieta nega nkoruko cancer omingo mongare igane kenyoro yeitoka ekero efamilia yacha ndia bwato bokonkuru maiga buno mwana yaigwete na inche no yomo gwekenyore kera kine kana achanga manyora borera aliaraire na bana aramba tagete yogokonya ngabadi baisinga tigatorigie njera tokonye omwana yaru nyomba ikiara ngina ari gusumbuka kumurageria kumusibina no muromo nene we miaka menena masikani ito kuno togwateke usi bono kagera tokaimokie getambukero ngamanyio mogabano ito James Kemoni esare elinde atokonye omwana ayo yaru nyomba ikiano ne gali korusi nyomba chibese chaborete no ene yogo chibese chiborete eliene ngaimokie getambukero ekyo ngakwana no mogabana actually marogoba ekaro bwaki bono mambi mugabano ntenga boka gendorore gali momorusi nyomba mwana mwikinya kitali aba attended the rest of other things to my komanya igona kambi yamono ikera mugabana bunere ko korenkore iyo nanka ese bokongu nobo na tamanyeti na ndetwa manyeti na short notice akorira mangana igo chega na mushukuru sana na ndentaite kumopongeza tali aoka akora abantu bonsi account ngima eliagero buyobo na abantu bande bataramanya ekenyoreke yeito ne binyoro binde elinde obuyobo gendere biyamono asa marieta finire yoboso nyanyuki omomuro nendugo yana inche ngomubwate omomuro naba arwete Nairobi kare buya agachaka akana gokora ibarua biaye korwa agachaka ndo muswati umwabo era ndo muswati umwabo akana kobera ongu na gokora ale ibarua bono narie stage tekongakere esiminga menga na umiete bigoti ngakia umiete nga twayo tukoranga runga menga agwetense ale omotaro ime anaba umiete komobori mnoma eteke moito togonte ita komanya naringo mobori kwa mwere nyagitari agankani ya akara motiga abwanga gwikibere nyomba one kerache takonyoro osidiri akamobeke pikipiki agachanka nka maana ya tosinyiro momuro yo rwarire para agakuna korera atagitarwari gwo akonywe bono gosaba gwaito gaki twale gosaba abasamaria ntobwate kende buna torega batokonye omomuro yarwariwe acha gwekorera ebinto biaye bono igekero nkorigereria emetienyi etatu ndocha gochigokora kiagera ari nakoreta amatuko musubati mwabo akamanya gochigochaka rimbu ya mono ase omoisimiwa James Kemoni oyo nyare koba gako igwe birero byaito atokonye egero omomuro oyo minta bwene.